siis 2018 hooaja alguses valmistame autot ette. Õnneks eriti palju tegema ei pea, sest päris palju asju tegime sügisel juba ära. Sest 2017 viimane võistus Kehala ringil õnnestus ikkagi väga õnnetult seina sõita. No võtta, siis kohe tulin selle sama ühe hooga sealt seina äärest koos selle katkise autoga siia garaasi ja tellisime uued jupid ja panime terve tiimiga 2-3 päeva ja auto oli nagu uus. Tahtsin teile hakata rääkima Team Ghosti 2018 hooaja sponsoritest, aga akusump ei taha alla tulla, no mis ma teen? Akusumpi süsteem, et meil on selline süsteem autos peal, mis on nii-öelda nagu õli mahuti. Kui mootor läheb käima, siis õli Aga igal juhul, me saame sel hooajal driftide tänu meie headele sponsoritele, kes meil on nagu eelmistel aastatel ka olnud. Et saime eelarve kokku, saame Eesti meistrivõistlustest ja Balti karikast osa võtta. Võtame ühe võistluse korraga ja vaatame, mis me tuleb. Et kindlasti Team Ghostile omaselt me oma kvaliteeti alla ei lase ja ma arvan pigem vastupidi, et me üritame teha uusi ägedaid projekte ja olla kuidagi pildis ja olla nähtavad. Nii et usun, et saab see käge hooaeg olema, et kindlasti võtti siin peal. Aitäh Nordic Hypole, aitäh kõikidele teistele meie toetajatele. Tänu teile saab Team Ghost juba 9. aastat driftida nii Eesti kui Baltikumi driftiradadel. Ja meie uued värvid on sinine, must ja valge, mis sobivad hästi Eesti Vabariik 100. Juubeli puhul. Aga ma ei hoia teid kinni. Te tahate kindlasti näha, missugune on meie uus disain. Siin ta on!